Melissa, saluta Melissa, ciao, sono un po' allucinata, mi chiamo Melissa, saluta Melissa, saluta brava Melissa, fatti vedere che sguardo da psycho che hai, Melissa, saluta che guardi Melissa, che guardi, che bello grattarsi, che bello che si gratta Melissa, che è bello aclattica Melissa, vero? Bello, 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 a me, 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 bacino, bacino, dammelo tu, dai Meli, dammi un bacino, dai Melissa, bacino, dammelo tu, bacino Meli,